nonchato na nam sako hanga kai ang tabuk reading jak kai nor to thamne logai na seman khana ang boro thana nai hanga kai hepa to paja hepa nong gari phayako am baga na singai tongo ang pulen simi to phone simi khlai malia video bigo samong paya ang mane bagai hanga kai tabu hanga paijak no reading jak hanga kai thana bagai na sing tongo gari gari phai tongo lama o haksal ni sim phanya ni blake saler kha kai kana choya wi nai tong di pulen sim pathak jora bui hai dam ni ropo mane rok phule maya kun phon krim khunjobo o chrai ro hake ring skanja hingke borok sokpai jak hingke sengkare nai senglai jak nai re tam lai jak tak phone ma thainge ko tabuk tamui tongo kotam tabuk 11 ta ma thainge ko ko hang hade oh tal ke hinu phone te rete bo tong thok jak tam tum nam jak san na se Dalo deh. Mana deh enggak? Hah? Jantam sana muncul. Angkon saya mana ada boleh tu. Tabuk si sok pai siwa saka haksal magari kasa suka taka finally sok pai kya. Chatjan chabrumo. Bestini sikla jibon pai kya. Bokai jagai pai kya. Keke saka tabuk sirik thangla jongo to. Boseme sok pai kya hinai. Bo kai saimia je sung bini kalbar bo phainai hinai sung bono sawo phaya hinai bono sung khilai suka salai suka phaya hinai angke asa haksal ma phaya mahai ma ingke ko bono tabuk nokha botong thokjak suka jongon nokai Nah di berang nih kalbari putih nih. Ono kai kejani di gini bestini parani borok. Hingga orang kai kejani dolok iko senta mau kai. Kai gini bai betul iko mau gini bai. Nang rai tu dila, nang nai tu dide longi kan kaje di. Bo yang khai selarok serang le kau, sini yang khai kerja ni dolok le kaya tu ba, bo yang khai am tu ya. Bahai bersini ya, itu dah. Naik coka besti, bokam khai tunggu sesung no. Sorry besti, ni, nono help khai maya.
Iya tadi ki kuseng mai saka bai jau. Hingga mai sabai tabu khai seng nokhor laika thanglai sinai damke lama hakjal amoni bagai hingga bra hakjalo omo sabrom ni se seng tabo agatala thana ni higeba seng tabo gari bothak laijak tamdike orowo gas dana ni hinai Udaipuro bothak laika amoni yagulo khai seng hainu hai tisam 1 hour hai rong khana bothak mani amon pore seng kisul klaijil kataisha tabo ke thangi tongo agatala wo kai seng sopai agatala hingga last jora ani video no nai tongmani bagai blai no hambai tebo buskango ano support khaidi ang kaham video rok tuimana ni bagai no full support geti dai hambai ang joti nai mani bagai dai malai sinai tegisa katal blog